El Philippine Coast Guard ya entrega con el Bureau of Immigration con el Egyptian National con quien ya puede sila agarra alina pantalan local del domingo aga. Sita acorda puede kui con este si Mohamed Shaaban Abdul Aziz para muntay era na Wisam Express para na Isabela mga alas 6 pasada del aga. Después el Philippine Coast Guard ya mira con el issue expired visa, iya pone con ele na diila custodia. Así kung con ele, iya casa ele con el un Pilipina mujer alina labason Zamboanga del Norte, y quiere ele hacer negocio de pescada, por eso ay anda ele alina maluso basilan para comprar barco para na pescada, pero napantalan pa lang ya agarra con ele. Ya pone con ele bajo na tactical interrogation para saber si entrao ba ele ng mga grupo del mga terorista kita suporta con el mga mal elementos. Na verificación del Interpol y otro mga ahensya negatibo di ila resulta. Anoche, ya entrega con él para ng mga personas del Zamboanga Immigration Field Office, kaya pala ele arregla con el su visa. Ita emprenta ele con el violación del Philippine Immigration Rules and Regulations. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. Thank you for watching. Don't forget to like and share our video. For more news and information, like and follow us on GBPI TV 11 Official.